Tampil depan nih. 24. Ente sendiri jalan jalan kaki. Jalan kaki. Sama Ipak tuh berdua. Mengikuti lomba-lomba. Masih sanggup. Berbeda. Ceweknya pertama laki. Kalau Pak Rete takut banget.